Izulu eladuma obala lapho ongenamnge khona, lapho ongenamtholo khona, umahlamvana abhula umlendo ulinde ubaswe ngumantshonga benogqilemana, inzima lemnyama engabende bezingwe nobezingonyama ebiqhutshwa ngumseleni benonogalaza bethe yosika izihlangu emkhweyantaba, kwathiwa iyekeni obumnyama bayo iyesabeka, fanele ucela izulu yebo kunkosi inkulu umnqabelo wabantu ukudonsa amanzi abephuma ezimbotsheni bengezomtshezi, isiguqa sikandaba esifulele ngamahlamvu endonda kusuka lapha phezu kothukela lo msindo kontilingwe kubakazi ngwani ubonga abasentengweni bana bakwakhinya bayaxokozela, baxokozelela indlondlo yako katshana abathi ngabe kundlondloni yona lengabhula amaphiko ngoba zonke izindlondlo yawabhula amaphiko obeyawuzingeliswe elasenhlungwane ngombhumbuluzo amavaka asendlondlweni yawasengwegweni abaleka bhangazela ikhabe limile lodwa yabangasenhlungwane amanye amakhabe emilisiceceku thambekeka yabuyamntakandaba thambekeka yabuyamfazwalwayo uyawuthambekeka wawusintambanana nangezinyembezi namhla uyawudabula kwabakwangxangaza abafazi bakwangxangaza bawulala ezibayeni babe njengamathole bekazamathole wona namhla zawulalapho yewadabula kumlaba obezalwa ngikhwani wafika wamnika inyanda wangeyemkhonto wathi mntakandaba uzubahlabe nasemehlweni inyathi kandaba empondo zimakhenkenene abayivumele ngamaphanda kwangawemkhonto bethu umhlathuze kayisekuwela kati iza kuwela iselwa ngamakhanda kwangwamadoda washingizela washingizela omnyama edondolozela enhlendla yakhe ebimathatha impi yakhe yakuyibuthisa kwasesendlwayini wayihlabakanyana amatholazo kwathiwa ziyekelezo ebuyamntakandaba ezikanyokokhulu ezikalangazana washingizela mashingizela omnyama edondolozela enhlendla yakhe iyashona sikhala samahlathi amabili kwakungimpehlela banomaqhwakazi eyangonohadu ezalwa ngumsweli wafika wayikhokha eyomnyatheliso waya ngogawozi ezalwa ngusilwana wafika wayikhokha omnyatheliso eqabingalwabo hebelimpunga lezinkabi udondolozele ngenhlendla ngoba nomzi wakhe usezinhlendleni yawadabula amankayana obezalwa ngumenziwa wafika wayikhokha eyomnyatheliso eqabingalwakwabo elimnyama hebo lezinkabi isilo simaduna esakokatshana esikhangela abantu badukana olwandle nanamhla lokhu basadubile abafana ababili baphoseke kwesinezimvubu yabona ezingwenya undabakazimushi abezimbukani zimbona ngoba khafulwe indlovu isilo simaduna leso sakokatshana esimenyezwe ngumzwili obezalwa ngisiniswayo wathi mazulu nanso leyo ndlovu ningaze nayihlaba ngoba nathi ningayihlaba kobe niyibangile iyawuvusa imlando emdala yezwa ngoyihlo yabona oyihlo omkhulu uhlohloloza ngendlovu enohlanya indlovu ethe ikhula babexokozelela uzitho zimagwegwe sigwagwabakayise ujinindi omnyama yongangamabuya bengaweziziba kwangezolwandle yabona ezothukela ubantu basentongweni yabesaba yebo ngibasolile bazibukula itshe itshe linemamba imbathi ukuvuka ngene ehlathini ihlathi linembube yamephula ubuso bengwe yebo kanongalaza obengalo zikangezengonyama imbube eshoba yebo lisilikithi umthunduluka ovuthwe ndulinde kwathi ziqoza zawulabalabela ngoba nomsimakwana obezelwa ngibikwayo wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla ishukule ezalwa ngisiphingo wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla usikhotha kwabakwazulu wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla umqhawe kwabasemaqadini wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla ugaba ngaye kwabasemachunini wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla ubhanabhasi napoliyeli kwabasefransi wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla ujantoni kubafundisi wamshaya phansi koludumayo akwabintu abazalutho wadla amankunkuku emaphoyiseni wamshaya phansi koludumayo akwaze kwabantu abazalutho uwabale inkomo hekamshweshwe udunisela intaba zondi kanye nokhahlamba umzingeli kashaka yebo zikolibe nganeno yebo mntakandaba ngoba ngaphesheya sengalama mhlophe uzuyesabula imlando emdala yenzwa ngoyihlo noyihlo omkhulu uhlohloloza ngendlovu enohlanya indlovu ethe ikhula babexokozelela uzitho zimagwegwe sigwegwabakayise ujinini omnyama longangamabuya bengaweziziba bengezolwandle yebo nezothukela usakhalukhalweni ebenhlanganisweni lapho uhlangana khona imfula bekungeyabafo yabafokazana ugaqala ibovu hela ubathonyile isibuko sikamaphitha yebo bononzibe bazibuke ngaso bekwenkosi inkulu uhlathi limnyama yebo limnyama konke nemizi yalo linjengehlala izindlovu zona eziphezulu yebo kumakhehla. Khehlehle igwalagwala likamezi elisuka entumeni kwabheja ishowe kwabheja ulwandle kanye nothukela iziba zibamvu ebabengezolwandle nezothukela impuzi kaNdaba babambeka ndlebende phezu kwalangazana yadlabuluka yadla amadoda ulanga lapho emendlebeni yebo yendlovu nyakawumbe seliyophuma kweyengonyama izulu ledume phezu kwesandlwana uma la uhlaba amankamana ludu khahlamba isigenyane yebo ngesikampande sigenya abantu sagenyisa inkomo nani bafana basesigwegweni khawulanda intaba sigwegwe namhla isigwegwe inkosi ngoba igwegwaba kayise hlanga lomhlabathi.